Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma rohanta, asa masuk hita di partangianganta bodari on, partangiangan ujung taon. Tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, nunga sahat hita tu ujung ni taon 2020, mamolus pandemi Covid-19. Atik pe songon i, tapuji ma Tuhanta na mangaramoti jala patolhas hita, sahat hita tu ujung ni taon on di bagasan asi ni rohana. Alani, tama do oguhononta. Atik pe tabolus ragam ni na masa saleleng taon 2020 on, alai marhite topik ni parpunguan bodari on, diarahon do hita mangkaporseai paboa manongtong do hata ni Debata. Antong hita angka na pinarhamaol ni Jahowa, jala na tongtong masihol di asi ni rohana, Bongot ma hita tu parsaoran na badia, laho mamuji dohot pasangaphon Tuhanta. Ro ma hita marolopolop tu jolona, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana, hot do asi ni rohana i marsundutsundut. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, mandok mauliate do hami tu Ho, ala diramoti Ho hami mandalani taon 2020, atik pe ingkon mangadopi pandemi Covid-19 hami sahat tu ujung ni taon on. Huhamauliatehon hami do ala dipasupasu Ho huriam di Distrik DKI Jakarta on, manghobasi orientasi panghobasion 2020, i ma reposisi penginjilan. Asi ma roham di hami, sai dongani ma hami manalpuhon taon on, jala patolhas ma hami mamasuhi taon 2021 na naeng ro. Ramoti ma huriam mangkangoluhon panjouonmu, asa gabe pasupasu tu portibi on. Sai tau sangap di goarmu ma ngolunami, jala las ni roha nang pasupasu tu na humaliang hami. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di parpunguan ujung taon on, na tarsurat di Konfesi bindu 1. Tahaporseai jala tahatindangkon do, sada do Debata na so marmula, na so marujung, pargogo na so hatudosan, na so olo muba, haposan, parbinoto na sun, na so hadodoan, paruhum na tigor, parasi roha godang, pardenggan basa. Ibana do na manggohi langit dohot tano, parroha na sintong, na sun badia, parholong roha. Marhite poda on, tatulak jala taalo do hasomalan na mandok, ompung tu Debata, dohot pangkilalaan na mangarajumi, holan pardenggan basa do Debata, dohot roha na manghaposi, boi ro pasupasu sian sumangot ni ompu, songon na hinasomalhon ni halak sipelebegu. Suang songon i ma na manjujur ari, na parundingkon langka dohot na manjaha surat ni tangan. Laos marhite poda on, tatulak do poda na mangarajumi tumimbo huaso ni Debata sian habadiaonna dohot holong ni rohana. I do sahatna, antong, rap mangido gogo ma hita tu Debata na mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Di na naeng salpuhononta taon 2020 on, tama do marbilangbilang hita di adopan ni Tuhan i. Marragam do na tabolus di taon 2020. Taadopi do angka parungkilon dohot las ni roha. Dilehon do nang hahipason, gogo dohot ragam ni pasupasuna tu ganup hita, umbahen boi hita tolhas tu ujung ni taon on. Marningot saluhutna i, tangkas ma tajouhon sian sandok rohanta. Mauliate ma ale Tuhan, nunga diramoti Ho hami mandalani taon 2020. Tung godang do asi ni roham na pinatongomu di ngolunami. Sai parrohai ma hami mamilangi ariari ni ngolunami, asa dapotan bisuk hami di ngolunami. Mamungka sian bulan Maret, taadopi do pandemi Covid-19, na mambahen torop angka dongan na mabiar sahat tu na agoan hosa. Susa nang pandaraman ala parhusoran ni perekonomian na so tarbahen mardalan dohot denggan. Manginona do i sahat tu huria. Adong do na so boi patupahon pesta Natal songon na somal, ala ndang boi torop marpungu. Tagogo ma mangido tu Tuhanta, asa tibu salpu parungkilon i, malum saluhut angka dongan na hona virus corona i. Boi sumuang hita tu parngoluon na dumenggan, lumobi ma di na mamongoti taon na imbaru 2021 na naeng ro on. Ale Tuhan, sai asi ma roham mida hami, pasuang ma hami tu ngolu na umdenggan, Urupi ma bangsonami, asa sude saurdot tu manggomgomi diusaho manggotap hararat ni virus corona. Atik tung alani hadosaonnami, gabe masa angka parungkilon i, tung buas ma Ho manesa saluhut dosanami. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i, i ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i. Jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta. Alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Hata ni Debata turpuk di hita di parpunguan ujung taon on, i ma na tarsurat di Psalmen 119 ayat 89 sahat ro di 96. Ro di salelenglelengna do hot hatami di angka banua ginjang, ale Jahowa. Rasirasa sadari on hot do angka uhummu, ai angka naposom do nasida saluhutna. Ro di salelenglelengna do ndang tagamon halupahononku angka parentami, ai marhitehite angka i do dipangolu Ho ahu. Sai diaropi angka parjahat i do ahu, naeng agoonna ahu, sai angka panindangim do huparateatehon. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Hatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Sunggulsunggul. Marsogot ari Jumat 1 Januari 2021, i ma taon baru, patupaonta do partangiangan sahali di gareja, masuk pukul 10 WIB, jala laos mandok hata do disi utusan sian ruas dohot parhalado. Peleanta dung simpul jamita, i ma tu kategorial naposobulung HKBP. Songon i ma sunggulsunggul di hita bodari on. Di hamu amanami, inanami, hahaanggi dohot di hita sude, horas ma di hita. Horas. Di bagasan partingkian on, jahahonnami ma intisari ni BRI manang barita jujur taon ni hurianta. Annon di hamu amanami, inanami na mangkaringkothon, boi do pangidoanta sian tongatonga ni hurianta. Intisari ni BRI, barita jujur taon manang BRI HKBP Rawamangun taon 2020. Pertama, pendahuluan, puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Bapa kita di sorga, yang telah menganugerahkan Anak-Nya yang tunggal, Tuhan Yesus Kristus, kepada kita, sehingga kita yang percaya beroleh hidup yang kekal, sukacita sorgawi sebagaimana dikumandangkan para malaikat dan bala tentara sorga. Bergetar hebat di hati kita, sehingga saat merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus tahun 2020 ini, kita semakin diyakinkan bahwa keselamatan yang dianugerahkan Allah kepada orang yang percaya telah pula menjadi milik kita. Hemat kami, gema seperti itulah yang berkumandang di hati kita di dalam ibadah kita saat merayakan Natal tahun 2020 ini, walau dalam suasana pandemi COVID-19. Pernyataan Yohanes di dalam Yohanes 3 ayat 16 mengatakan, "Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal." Sangat tepat bagi kita jadikan untuk panduan menyadari betapa besarnya kasih Allah kepada kita, kepada dunia ini, supaya memperoleh keselamatan. Di dalam terang seperti itulah kita mencoba menelusuri perjalanan gereja Tuhan, HKBP Rawamangun, sepanjang tahun 2020 ini. Tahun yang sebentar lagi akan kita tinggalkan. Kasih Tuhan menyertai perjalanan gereja-Nya. Kasih Tuhan memampukan gereja-Nya bertahan menghadapi tantangan zaman, kasih Tuhan jualah yang menjadikan kita dapat bersaksi di dalam semua interaksi persekutuan di antara kita dan juga dengan masyarakat sekitar. Kedua, kebaktian Minggu. HKBP Rawamangun sejak berdiri menyelenggarakan ibadah setiap hari Minggu. Oleh karena kapasitas gereja yang tidak dapat menampung warga jemaat sekaligus dengan waktu yang bersamaan, oleh karena itu ibadah Minggu diadakan tujuh kali. Yang pertama pukul 6 pagi dalam bahasa Batak, kedua pukul 7.30 untuk ibadah pra-remaja bahasa Indonesia, ketiga pukul 8 pagi ibadah remaja bahasa Indonesia, keempat pukul 10 ibadah bahasa Batak, kelima pukul 13 ibadah bahasa Indonesia, keenam ibadah pukul 16.30 ibadah bahasa Indonesia, dan ketujuh ibadah pukul 19 dalam bahasa Indonesia. Selain itu, diadakan ibadah, pelayanan ibadah untuk sekolah minggu yang berada di kompleks Yayasan Sinantam, yaitu pukul 7.30 dan pukul 9.30, dan diikuti juga ibadah orang tua sekolah minggu pada pukul 8.30. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, alasan variasi yang kita lihat di tengah-tengah ibadah gereja HKBP Rawamangun pada saat ini, bahwa tidak semuanya jemaat HKBP Rawamangun yang berjumlah sesuai data yang ada 2.616 KK atau 9.571 jiwa beribadah di tengah-tengah gereja kita. Telah diadakan pertanyaan alasan untuk tidak beribadah. Ada beberapa alasan mereka tidak beribadah. Yang pertama, lokasi yang jauh daripada gereja kita. Kedua, telah beribadah di gereja lain, tetapi menginginkan terdaftar di tengah-tengah gereja kita. Oleh karena itu, rata-rata ibadah kita 4.000 orang per minggu. Bisa kita lihat di situ sekitar 50% dari jemaat, daftar jemaat HKBP Rawamangun yang beribadah. Untuk itu, perlu sekali diadakan pemutakhiran database data warga jemaat HKBP Rawamangun ke depannya. Walaupun di dalam pemutakhiran database menimbulkan berbagai kesulitan-kesulitan untuk mengupdate database. Salah satu kesulitannya adalah jemaat tersebut tidak tinggal lagi di tempat sebagaimana yang terdaftar. Jadi ndang disi be ruasta i, nga pinda ibana, adong na tu Bekasi, alai sai didok di Pisangan manang na di UKKM, hape ndang disi tardaftar dope. I do na mambahen deba. Selanjutnya, jika kita perhatikan minat warga jemaat menghadiri ibadah, sepertinya dapat kita prediksi bahwa generasi muda lebih mendominasi ibadah di pukul 13, 16.30, dan pukul 19. Memperhatikan keadaan itu, hemat kami, ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan. Pertama, perlunya generasi muda dibiasakan menyanyikan nyanyian HKBP, Kidung Jemaat, atau buku nyanyian rohani HKBP. Ai nunga adong buku ende HKBP berbahasa Indonesia. Kedua, perlunya lebih mengefektifkan pelayanan di website supaya generasi muda kita dapat mengikuti perkembangan keadaan terhadap hal-hal yang sehubungan dengan iman Kristen. Kiranya pelayanan generasi muda dapat lebih ditingkatkan, sehingga mereka memiliki sikap yang lebih dewasa terhadap imannya dan perlu mendapat perhatian kita dalam beberapa hal di ibadah. Yang pertama, supaya kita menjaga dengan baik kekudusan dan kekhusyukan peribadahan. Saat mendengar khotbah, baiknya kita tekun mendengarnya. Janganlah keluar masuk gereja mondar-mandir. Menurut informasi dari beberapa warga jemaat, keadaan tersebut sangat mengganggu habadiaon ni parmingguon. Kedua, kita menyadari bahwa pandemik yang terjadi sangat memberi dampak kepada kewaspadaan terpapar yang mengakibatkan sebagian sintua tidak hadir sesuai dengan roster pelayanannya. Kita berharap di tahun 2021 hal itu dapat diatasi. Namun, kondisi peribadahan selama ini berlangsung dengan baik, berubah secara total ketika pandemi COVID-19 melanda dunia, di mana mulai tanggal 8 Maret 2020, gereja telah menyediakan antiseptik bagi warga yang akan mengikuti ibadah kebaktian. Wabah pandemik ini semakin mengganas dan mengakibatkan banyak orang yang meninggal. Pemerintah menyikapi kondisi ini dengan mengeluarkan kebijakan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB. Kebijakan ini berdampak kepada semua elemen kehidupan masyarakat, termasuk ibadah gereja. Sehingga berdasarkan surat Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, seluruh pelayanan yang berkumpul di gereja dihentikan sementara dan ibadah Minggu sejak tanggal 22 Maret tahun 2020 dilakukan di rumah masing-masing dengan memakai panduan ibadah distrik. HKBP Rawamangun telah berapa kali Minggu hanya menggunakan panduan ibadah distrik, kemudian berusaha sendiri melakukan rekaman pelayanan online, terlebih di dalam ibadah Partangiangan Pasion tanggal 6 hingga 8 April. Bahkan ibadah Minggu Paskah juga dilakukan ibadah secara live streaming pada pukul 10 pagi. Ibadah online bahasa Indonesia disediakan oleh distrik. Ibadah bahasa Batak dilayani melalui live streaming. Sejak tanggal 19 April, HKBP Rawamangun melayangkan ibadah sekolah minggu dan praremaja dengan cara rekaman dan ibadah umum menjadi dua kali dengan cara live streaming, pukul 10 dalam bahasa Batak dan pukul 13 dalam bahasa Indonesia. Dimulai dari 7 Juni 2020, ibadah live streaming ditambah menjadi pada pukul 16.30 dengan menggunakan bahasa Indonesia. Memasuki new normal, mulai tanggal 28 Juni 2020, HKBP Rawamangun membuka kembali pelayanan ibadah di gereja pada pukul 10. Tetapi live streaming tetap berjalan seperti biasa. Dan sejak tanggal 5 Juli, pelayanan ibadah di gereja dilakukan empat waktu pelayanan, yakni pukul 6 pagi bahasa Batak, pukul 10 pagi bahasa Batak, pukul 13 bahasa Indonesia, dan pukul 16.30 bahasa Indonesia hingga saat ini. Semua ibadah itu dilayangkan secara live streaming kecuali pukul 6 pagi. Pernah juga kita mengalami pelayanan ibadah Minggu di gereja dihentikan secara total, yaitu pada tanggal 27 September, karena adanya beberapa orang dari guru-guru sekolah minggu, tim multimedia, satpam, dan tenaga kebersihan, dan staf kantor sekretariat yang terpapar COVID-19. Namun, pada tanggal 4 Oktober sudah melayangkan live streaming pada pukul 10 pagi. Dan Minggu tanggal 11 Oktober dilayangkan ibadah live streaming pada pukul 10 dan pukul 13. Baru pada tanggal 18 Oktober 2020 normal kembali dalam empat kali ibadah. Kebaktian ketiga, kebaktian sekolah minggu. HKBP Rawamangun melaksanakan pelayanan kepada anak-anak sekolah minggu. Pelayanan tersebut dilaksanakan di Kompleks Yayasan Sinantam. Pelayanan yang diperbuat dalam dua bentuk, yaitu ibadah minggu dan belajar minggu di kelas. Pelayanan ini dilaksanakan oleh seksi sekolah minggu, para guru sekolah minggu dan pendeta. Dari laporan yang diterima, bahwa jumlah kehadiran anak-anak sekolah minggu dan pra remaja berkisar 400 sampai 500 orang yang dibagi atas 20 kelas. Para guru sekolah minggu berjumlah 30 orang. Merekalah yang saban minggu melayani anak-anak sekolah minggu. Sampai sekarang kebaktian anak-anak sekolah minggu dibagi ke dalam tiga kelas. Sangat diharapkan dengan semakin baiknya pelayanan kepada anak-anak sekolah minggu, maka kelak mereka akan menjadi generasi Kristen yang baik. Dalam pada itu, pelayanan sekolah minggu HKBP Rawamangun tetap ditingkatkan melalui pemberdayaan yang dilaksanakan kepada guru-guru sekolah minggu. Para pembina yang hadir berasal dari disiplin keahlian yang dapat meningkatkan keterampilan sekolah minggu dan mengajar anak-anak sekolah minggu. Pembinaan seperti itu akan terus dilakukan setiap tahun dalam membekali para guru-guru sekolah minggu. Empat, kebaktian pra remaja. Dalam pelayanan kita, pra remaja yang terdiri dari anak-anak SD kelas 6 hingga kelas 9 masih masuk dalam kategori sekolah minggu. Namun berdasarkan analisa sesuai perkembangan kejiwaan anak-anak, mereka sudah baik untuk terpisah dari sekolah minggu, walau mereka masih masuk kategori sekolah minggu. Sejak tahun 2017, pra remaja telah melaksanakan kebaktian Ruang Timoteus pada pukul 7.30. Ibadah mereka disusun sedemikian rupa, sama seperti ibadah sekolah minggu lainnya. Semangat mereka untuk mengikuti ibadah sangat tinggi. Sampai pra remaja dihadiri sebanyak 100 hingga 150 orang. Mereka dibagi dalam tiga ruangan untuk proses pembelajarannya. Kelima, kebaktian remaja. Dalam rangka memperlengkapi anak-anak yang beranjak dewasa, usia 18 sampai 21 tahun, kita menyelenggarakan kebaktian remaja di gereja kita pada pukul 8 pagi. Ibadahnya persis sama bentuknya dengan ibadah dewasa. Para remaja itu melaksanakan pengumpulan persembahan, pemain musik, dan pemandu lagu. Ibadah ini dihadiri dengan remaja berkisar 60 hingga 80 orang. Para pelajar sidi kita wajibkan untuk mengikuti ibadah remaja ini. Dengan demikian, anak-anak remaja sesuai database gereja kita HKBP Rawamangun yang berjumlah 500 orang, anak-anak remaja HKBP Rawamangun belum sepenuhnya dapat mengikutinya. Namun, dengan adanya pandemi COVID-19, ibadah remaja ini dihentikan untuk sementara dan beribadah bersama dengan orang tua secara live streaming. Ibadah remaja mulai dilayankan secara rekaman pada tanggal 26 Juli tahun 2020 pukul 8 dalam bahasa Indonesia, dan mulai tanggal 8 November tahun 2020, ibadah ini dilayankan secara live streaming. Walaupun belum diumumkan secara resmi, namun saat Minggu Advent, sebagian remaja sudah datang ke gereja mengikuti ibadah pada pukul 8. Keenam, kebaktian orang tua sekolah minggu. Terhitung mulai bulan Februari tahun 2018, kita mulai kebaktian orang tua sekolah minggu. Kita melaksanakannya pada pukul 8.30 di lantai dua gedung Yayasan Sinantam. Tujuan awal pelaksanaan kebaktian orang tua sekolah minggu ini adalah beribadah bersama para orang tua yang membawa anak-anaknya sekolah minggu. Juga belajar bersama dalam membina anak-anak menuju masa depan. Oleh karena itu, di dalam kebaktian tersebut diberi kesempatan untuk diskusi bersama-sama orang tua tentang pengalamannya dalam membina anak-anak. Topik berkisar tentang pembinaan anak-anak. Para orang tua tampaknya bergairah dengan kebaktian tersebut, sehingga diikuti oleh orang tua sebanyak 70 hingga 100 orang. Ada dua keuntungan yang diperoleh orang tua jika mengikuti ibadah ini. Yang pertama, waktu luang tidak sia-sia, justru terpakai untuk beribadah, sehingga tidak perlu lagi ke gereja untuk ibadah Minggu. Kedua, dapat bertukar informasi tentang membina dan membesarkan anak-anak. Tujuh, Partangiangan Week. HKBP sejak lama telah melaksanakan kebaktian di rumah warga. Di rumah warga jemaat yang hadir di sana adalah yang berada di wilayah tersebut. Khusus di HKBP Rawamangun, kebaktian week diselenggarakan di semua week, dimulai dengan ibadah bona taon dan pembukaan ibadah partangiangan tanggal 12 Februari tahun 2020. Ada penyelenggaraannya satu kali dalam 2 minggu, ada yang satu kali dalam sebulan, tergantung dari ketersediaan warga jemaat menerima Partangiangan Week. Kedelapan, sermon parhalado. 8.1, sermon parhalado partohonan. Biasanya sermon dilaksanakan setiap hari Selasa pada pukul 19 WIB. Sebagaimana juga tertera dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002, di setiap huria harus diselenggarakan sermon parhalado setiap minggu dalam rangka membicarakan firman Tuhan dan tugas pelayanan. HKBP Rawamangun mematuhi aturan tersebut. Sermon-sermon dilaksanakan di konsistori untuk membahas firman Tuhan yang akan dikhotbahkan pada kebaktian week. Para pendeta yang melayani di HKBP Rawamangun bergantian memimpin pembahasan firman tersebut. Akan tetapi perlu peningkatan keaktifan dari seluruh para pelayan di tengah-tengah gereja kita, terlebih di dalam situasi pandemi virus corona ini. Masa pandemi juga mempengaruhi sermon parhalado. Sermon parhalado hanya dapat dilakukan secara efektif sampai pertengahan bulan Maret tahun 2020. Namun sesudahnya berhenti sejalan dengan pemberlakuan PSBB. Dan sejak tanggal 28 April dilakukan sermon parhalado via Zoom. Pada masa new normal, sermon sudah dapat dilakukan secara tatap muka dan bertempat di gereja. Namun bila kondisi pandemik meningkat, sermon parhalado dilaksanakan secara Zoom. 8.2, sermon guru sekolah minggu. Sermon guru sekolah minggu berfungsi untuk memperlengkapi guru sekolah minggu di dalam pengajaran sekolah minggu. Sermon sekolah minggu dilaksanakan setiap hari Jumat pukul 19.30. Pada sermon ini dilaksanakan simulasi kepada para guru dalam mengajar anak-anak dengan benar di setiap pengajaran. 8.3, sermon evangelis. HKBP Rawamangun terdapat sekitar 20 orang evangelis. Mereka menerima tahbisan evangelis dari HKBP yang bertugas melayani masyarakat yang tersisih. Sermon ini dilaksanakan dalam 2 minggu sekali, yakni setiap hari Senin pukul 17 WIB. Namun untuk tahun 2020 hanya dapat dilaksanakan tiga kali saja. 9, pelayanan umum. 9.1, baptisan kudus. Sudah menjadi tradisi di HKBP Rawamangun bahwa setiap minggu pertama dari setiap bulannya dilayankan baptisan kudus kepada anak anggota jemaat. Namun tahun 2020 kita hanya dapat melayankan baptisan kudus pada bulan Januari, Februari, dan Maret, karena selanjutnya sudah terjadi pandemi virus corona. 9.2, pengajaran sidi. Setiap tahun dilaksanakan pengajaran sidi. Mereka dibina dalam selama 1 tahun penuh dengan 120 kali pertemuan. Ada tiga jenis pembinaan yang dilakukan. Pertama, belajar mengajar di kelas. Kedua, retreat satu kali. Ketiga, beribadah setiap minggu di gereja HKBP Rawamangun. Untuk tahun ajaran 2019-2020, jumlah anak sidi pada tanggal 2 Agustus 2020 berjumlah 87 orang, terdiri 51 orang laki-laki dan 36 orang perempuan. Untuk tahun ajaran 2020-2021, jumlah pelajar sidi sebanyak 77 orang. 93, sidi istimewa atau khusus. Akibat kelalaian orang tua menyuruh anaknya belajar sidi dan kesibukan yang bersangkutan dalam rangka belajar atau bekerja, maka terpaksa kita melakukan pengajaran khusus buat mereka. Kita harus melaksanakan supaya yang bersangkutan dapat menikah di gereja kita. Artinya, harus naik sidi. Kesibukan mereka menyulitkan pengajaran yang efektif, sehingga kita sering menyesuaikan jadwal kepada mereka. Pada dasarnya diupayakan kepada mereka adalah pokok-pokok iman Kristen, pengakuan iman. Akan tetapi, kesulitan karena jauh tempat kerja menyebabkan pengajaran kurang efektif. 94, bimbingan pastoral kepada pasangan yang hendak menikah. Dalam memperlengkapi pasangan calon yang hendak menikah, kita menyelenggarakan percakapan pastoral dengan mereka sebelum martumpol dua kali, sebelum pemberkatan nikah dua kali, percakapan bersama dengan orang tua satu kali. Sampai sekarang pola ini terus kita lakukan. Hal-hal penting disampaikan dalam percakapan pastoral adalah: A. Kelengkapan administrasi untuk urusan catatan sipil. B. Calon pengantin saling melengkapi dalam rumah tangganya. C. Doa seusai makan di gereja atau di pesta. Percakapan tersebut sangat membantu baik bagi gereja maupun bagi calon pengantin. 95, martumpol dan pamasumasuon. Sebelum melaksanakan partumpolon, terlebih dahulu diselenggarakan percakapan pastoral untuk yang hendak menikah. Percakapan berkisar sekitar keteguhan hati calon pengantin tentang keputusannya untuk menikah. Percakapan dilaksanakan dua kali dengan catatan dilaksanakan di hari dan minggu yang berbeda. Tujuannya agar si calon punya waktu merenungkan semua isi dari percakapan tersebut. 96, perjamuan kudus. HKBP Rawamangun biasanya menyelenggarakan empat kali perjamuan kudus dalam satu tahun. Yang pertama Jumat Agung, kedua turunnya Roh Kudus, ketiga hari Reformasi, keempat perayaan Natal. Namun karena pandemi, gereja hanya melaksanakan perjamuan kudus pada hari Reformasi dan hari Natal dengan memperhatikan dan menerapkan protokol kesehatan. 97, punguan na hohom atau ibadah khusus, mengingat detik-detik kematian Tuhan Yesus Kristus di kayu salib. Ibadah ini dilaksanakan setiap Jumat Agung pada pukul 14 sampai pukul 15. Ibadah dilaksanakan hanya bisa dilaksanakan secara online. Tradisi melaksanakan ibadah ini memang perlu dipertahankan di HKBP Rawamangun. Acara sudah disusun sedemikian rupa sehingga detik-detik kematian Tuhan Yesus Kristus di kayu salib persis pada pukul 15 terlaksana. 98, Yayasan Sinantam. Pada tanggal 15 Juli 2006, HKBP Rawamangun mendirikan satu yayasan dengan nama Yayasan Sinantam sebagai yayasan sosial yang bergerak di bidang lembaga formal dan nonformal, panti asuhan, panti jompo, dan panti werda. Rumah sakit, maaf, Pada tanggal 15 Juli 2006, HKBP Rawamangun mendirikan satu yayasan yang namanya Yayasan Sinantam sebagai yayasan sosial. Pelaksanaan pendidikan. Lima, program yang dilaksanakan. Untuk tahun pertama penyelenggaraan yayasan telah terlaksana tiga program kelas, antara lain toddler usia 2 sampai 3, playgroup usia 3 sampai 4, TKA usia 4 sampai 5, TKB usia 5 sampai 6. Jumlah ruangan yang dibutuhkan untuk kegiatan belajar mengajar, tiga ruangan kelas. Enam, jumlah murid. Jumlah murid yang dibutuhkan untuk mencapai titik imbas, break even point atau BEP, dalam skala operasional adalah 85 murid. Demikian laporan yang tahun 2019 sampai 2020, bahwa jumlah toddler itu enam orang, playgroup itu 20 orang, TKA 41, TKB 45, jumlah keseluruhannya 112. Kondisi pengajar dan pegawai Sinantam. Untuk menunjang kegiatan belajar mengajar pada TK Sinantam didukung tenaga pendidikan sebagai berikut. Satu orang kepala sekolah, delapan orang guru mengajar, satu orang pegawai administrasi, tiga orang pegawai pembantu guru dan kebersihan. Metode pengajaran atau kurikulum dalam proses belajar mengajar digunakan metode pengajaran bilingual, dua bahasa, bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Akhir tahun ajaran, setiap tahun ajaran berikut, Sekolah TK Sinantam selalu memberikan hasil pendidikan anak-anak dalam bentuk worksheet, report, dan foto-foto kegiatan anak-anak. 99, penerbitan buku ibadah Ikutlah Aku. HKBP Rawamangun telah 27 tahun menerbitkan buku renungan harian yang diberi nama Ikutlah Aku. Buku ini disusun sedemikian rupa untuk membantu warga jemaat beribadah di rumahnya bersama keluarga. Buku ini boleh juga dibaca secara individu. Dengan terbitnya buku ini, maka warga jemaat telah tertolong menyelenggarakan ibadah di rumah masing-masing. Penulis buku ini terdiri dari para pendeta dan sintua yang melayani di HKBP Rawamangun. 9-10, Poti Parasian. Sebagai satu gereja yang memiliki jumlah warga jemaat yang besar di HKBP, yakni 2.622 KK, HKBP Rawamangun telah membuat poti parasian di pintu depan gereja. Barang siapa warga jemaat yang hendak beribadah akan bertemu dengan firman Tuhan, "Apa yang kamu lakukan terhadap salah seorang dari adikku yang paling hina ini, kamu melakukannya untuk aku." Matius 26 ayat 40. Sepanjang tahun 2020, terlihat betapa bersemangatnya kita berpartisipasi di dalam poti parasian, sehingga saldo yang disalurkan sebanyak 115.609.747 rupiah. Ada tiga kategori yang dilaksanakan seksi sosial menyalurkan dana poti parasian. Pertama, sipir ni tondi, ini diberikan kepada tiga anggota jemaat. Kedua, sipargogo, ini diberikan kepada dua orang jemaat. Ketiga, pangurupion diberikan kepada tiga orang jemaat. Ketiga kategori tersebut bertujuan untuk membantu jemaat yang miskin untuk keluar dari kemiskinannya. 9-11, pelayanan website. Kita bersyukur kepada Tuhan karena kasih-Nya mendorong anak-anak kita naposobulung mempersiapkan persembahan, mempersembahkan keahliannya di bidang digital, sehingga website HKBP Rawamangun telah ada yang menjadi sarana bagi kita untuk menyampaikan informasi melalui internet. Para naposobulung tersebut menjadi pengelola website HKBP Rawamangun dengan nama www.hkbprawamangun.id. 10, kursus calon sintua. Kita melaksanakan kursus calon sintua setelah masing-masing WIK melaksanakan pencalonan sintua. Acara memperkenalkan dilaksanakan pada tanggal 15 April 2018 pada kebaktian Minggu pukul 9.30. Jumlah mereka 14 orang. Kursus dimulai tanggal 23 April 2018 kepada calon sintua. Pengajaran disampaikan pengetahuan Alkitab, teologi Perjanjian Lama, Perjanjian Baru, sejarah gereja, konfesi HKBP, RPP HKBP, agenda HKBP, katekismus HKBP, peranan sintua menurut Alkitab, agenda, aturan-peraturan, dan RPP. 11, Rawamangun Center. Perlu disampaikan di dalam berihi ini bahwa panitia pembangunan HKBP Rawamangun Center bertugas untuk menyediakan komplek gereja HKBP Rawamangun menjadi, pertama, pusat informasi, kedua, pusat pelayanan, ketiga, pusat pembinaan. Dengan demikian, ada dua hal pokok yang menjadi perhatian panitia. Pertama, bangunan di sekitar gereja, bagaimana baiknya dibangun sehingga kebutuhan warga jemaat terpenuhi. Kedua, pengembangan SDM yang bertugas untuk melaksanakan penyebaran informasi, pelayanan, dan pembinaan. 12, parartaon, sesuai dengan tugas dan tanggung jawab parartaon yang tertera dalam aturan peraturan, mereka bertanggung jawab untuk mengemban dan mengawasi segala harta yang bergerak dan tidak bergerak. 13, pelayanan dewan dan seksi. Dewan Koinonia, A, seksi sekolah minggu. Seksi sekolah minggu merupakan bagian daripada Dewan Koinonia yang memimpin kegiatan pelayanan di sekolah minggu mulai usia 0 sampai 15 tahun. Total pelayan sekolah minggu 45 orang. Seksi remaja, pemilihan pengurus seksi remaja dilaksanakan di Gereja HKBP Rawamangun melalui live streaming pada tanggal 22 Juni 2020 pada pukul 17 WIB sampai selesai, di mana kebaktian sekolah minggu di tahun 2020 ini banyak dilaksanakan melalui online atau Zoom dan live streaming. Fellowship remaja. Dilaksanakan fellowship remaja pada tanggal 27 September 2020 dan fellowship remaja yang kedua tanggal 26 Oktober 2020 pada pukul 11. Seksi praremaja. Kegiatan yang dilaksanakan seksi praremaja, fellowship praremaja pada tanggal 25, fellowship praremaja tanggal 22. Seksi naposobulung. Pemilihan pengurus seksi naposobulung dilaksanakan di Gereja HKBP Rawamangun secara live streaming pada tanggal 22 Juni. Seksi naposobulung Rawamangun melaksanakan pelayanan kegiatan naposo yang dilaporkan Ketua Dewan Koinonia untuk setiap kegiatan yang dilaksanakan untuk disampaikan ke rapat parhalado. Pertama, pelatihan kepemimpinan. Kedua, parheheon naposobulung tahun 2020. E, seksi ama. Pemilihan pengurus seksi ama dilaksanakan pada hari Jumat, 19 Juni 2020 sampai selesai. Karena kondisi pandemi COVID-19 ini tidak dapat melakukan kegiatan secara maksimal. Oleh karena itu, diharapkan setelah new normal, kegiatan ama, pertama, kegiatan senam pagi setiap hari Sabtu pukul 7 sampai pukul 9, kegiatan olahraga bulu tangkis dan tenis meja setiap Jumat pukul 19, kegiatan bulu tangkis di GOR Cipinang setiap hari Sabtu tanggal 24 Oktober 2020. Pertandingan bulu tangkis ama dengan NHKBP tanggal 28 November 2020 pukul 8. dan latihan koor. Seksi lansia. Pemilihan pengurus seksi lansia dilaksanakan di ruang Timoteus pada tanggal 11 Juni 2020 pukul 11 sampai selesai. Dikarenakan kondisi pandemi COVID-19, kegiatan lansia tidak dapat dilakukan seperti tahun sebelumnya. SPH. Di tengah pandemik, SPH mengajukan bantuan ke Mensos untuk menyalurkan bantuan ke jemaat yang terimbas pandemi COVID-19. Perayaan ibadah Natal Dewan Koinonia. Perayaan Natal Dewan Koinonia dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 12 Desember 2020. Natal Sekolah Minggu Horong 1 dilaksanakan tanggal 19 Desember 2020. Natal Sekolah Minggu Horong 2 dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 20 Desember tahun 2020. Dewan Marturia. Dewan ini membawahkan pelayanan dua seksi, yaitu seksi pekabaran Injil dan seksi musik. Seksi pekabaran Injil sering kita sebut dengan seksi sending. Seksi ini bertugas memperlengkapi jemaat untuk mengabarkan Injil ke segala makhluk. Seksi musik, seksi musik bertanggung jawab melayani musik di HKBP Rawamangun. Mereka menyusun pemandu nyanyian, pemain organ, paduan suara, mengumandangkan koor. Pada masa pandemi COVID-19, koor sama sekali tidak dapat diperkenankan untuk dilantunkan secara langsung atau seperti biasa, tetapi dilaksanakan melalui online. Dewan Diakonia. Dewan Diakonia membawahi empat seksi, seksi diakoni sosial, seksi pendidikan, seksi kemasyarakatan, dan seksi kesehatan. Seksi diakonia sosial, yaitu mengunjungi warga jemaat yang sakit, memberikan bantuan pengobatan, mengunjungi warga jemaat yang menderita sakit yang lama dan sudah gogo, menyerahkan sipalas roha kepada janda, duda, dan anak yatim piatu. Setiap bulan September awal di ibadah Minggu dilakukan pengumpulan persembahan. Seksi pendidikan. Seksi pendidikan menyusun program cukup sederhana namun terjangkau, memberi bantuan beasiswa kepada anak-anak warga jemaat yang kurang mampu. Seksi kemasyarakatan. Seksi ini belum banyak melakukan kegiatan yang cukup berarti, masih sebatas kegiatan-kegiatan yang formal. Seksi kesehatan. Seksi ini memiliki pengurus yang bertugas melayani kesehatan warga jemaat HKBP Rawamangun. Sumber pemasukan keuangan huria. Sebagaimana sudah ditetapkan aturan-peraturan HKBP yang berlaku, bahwa semua program dan anggaran ditetapkan di dalam rapat huria. Rapat huria telah dilaksanakan pada tanggal 15 Desember tahun 2018. Salah satu mata anggaran yang didapatkan memperhatikan tentang pos penerimaan. Dalam sejarahnya, pos penerimaan HKBP berasal dari warga jemaat. Pelean taon, pos penerimaan ini merupakan pos yang sangat vital, karena hanya dari pos ini sebenarnya penganggaran yang pasti. Di mana kalau kita melihat dan memperhatikan warga jemaat yang menyerahkan pelean taonnya, dapat dikatakan hanya sampai berkisar 50% saja dari jumlah jemaat. Persembahan kebaktian Minggu, pengumpulan persembahan dilaksanakan dua kali dengan tiga kantong persembahan, dua kantong sebelum khotbah diperuntukkan pada kas huria dan pembangunan, satu kantong untuk pusat, dan terakhir ini kita menambah satu kantong untuk Rawamangun Center. Ucapan syukur, pengisian pos penerimaan ucapan syukur perlu mendapat penjelasan agar jangan sampai salah dimengerti. Kita hanya merasa menerima berkat dari Tuhan, hendak menyerahkan sejumlah uang ke kas huria dengan ucapan syukur kita. Persepuluhan pos penerimaan ini bukan hal baru di HKBP, hanya saja pernah tidak dilaksanakan ketika terjadi masa-masa sulit di kehidupan jemaat. Pensiunan sintua. Seyogianya tahun 2020 akan dilaksanakan pemberangkatan pensiun sintua sebanyak dua termin, yaitu bulan Agustus dan Desember. Namun karena kondisi keuangan HKBP Rawamangun, pemberangkatan ini hanya bisa dilaksanakan satu termin, yaitu tanggal 16 Agustus untuk dua orang sintua. Bagi sintua yang seharusnya pensiun di bulan Desember, akan dilaksanakan pada bulan Februari 2021. Mutasi pendeta, HKBP Rawamangun melaksanakan pemberangkatan pangojakhonon pendeta tanggal 19 Januari. Dilaksanakan pangojakhon Pendeta Hardi Lumban Tobing sebagai pendeta resort menggantikan Pendeta Ramlan Hutahaean. Pada tanggal 5 Juli dilaksanakan pemberangkatan pendeta fungsional, Pendeta Bernard Siagian dan Pendeta Nurhaida Siregar, serta mengojakkan Pendeta Bernhard Pangaribuan dan Pendeta Herlina boru Siregar. Pada tanggal 1 November 2020 dilakukan pemberangkatan pendeta fungsional, Pendeta Manumpak Sihombing, dan mengojakkan Pendeta Osator Simanjuntak. Pergantian fungsional HKBP Rawamangun, tanggal 25 Februari 2020 dan 10 Maret diadakan rapat majelis HKBP Rawamangun untuk memilih fungsionaris baru dalam periode 2020-2024. Mengingat fungsionaris yang terpilih ada data-datanya di lampiran. Sinode Distrik 8 Jakarta dan Sinode Godang HKBP. HKBP Distrik Jakarta menyelenggarakan sinode tanggal 18 sampai 20 Agustus tahun 2020. Pada sinode ini Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Hardi Lumban Tobing dan Sintua Junifer Panjaitan terpilih menjadi utusan sinode. Bahkan Pendeta Hardi Lumban Tobing menjadi salah seorang dari lima calon praeses dari Distrik 8 DKI Jakarta. Utusan Sinode Godang HKBP yang dilaksanakan tanggal 9 sampai 13 di Seminarium Sipoholon, Pendeta Hardi Lumban Tobing terpilih menjadi praeses di antara 32 orang yang terpilih dan akan diojakkan sebagai praeses pada tanggal 10 Januari 2021 di Distrik 25 Jambi. Program dan anggaran 2020, rapat huria bertugas menetapkan program anggaran yang telah dilaksanakan pada tanggal 15 Agustus 2020. Sebelumnya, pada bulan Januari 2020, melalui sermon parhalado, telah disepakati anggaran untuk 2020. Laporan keuangan terlampir. Penutup, satu kata yang bisa kita sampaikan kepada Tuhan Yesus, Kepala Gereja, adalah bersyukur. Tuhan membimbing, memelihara, menguatkan gereja-Nya untuk melalui tantangan yang berat, terutama pandemi COVID-19. Kita juga bersyukur atas keterbukaan hati jemaat dan majelis untuk senantiasa berkenan menyampaikan persembahan ke gereja, sehingga dicukupkan untuk melayangkan semua program gereja. Tahun 2021, HKBP akan memasuki tahun pemberdayaan dengan tema, "Aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah." Yohanes 15 ayat 16. Subtema, di tengah pandemi COVID-19, kita berbenah, bertransformasi, menunaikan tugas gereja dengan kewaspadaan. Jakarta, 31 Desember 2020. Pendeta HKBP Resort Rawamangun, Pendeta Hardi Lumban Tobing, S.Th., tertanda tangan. Songon i ma amang inang ringkasan ni berih na adong di tonga-tonga ni hurianta, di rincianna boi ma tapangido sian tonga-tonga ni hurianta. Pinasahat ma laporan keuangan ni hurianta. Horas. Salam dalam kasih Tuhan Yesus. Jemaat HKBP Rawamangun yang kami kasihi dalam Tuhan Yesus, pada sore hari ini izinkan kami untuk menyampaikan laporan pertanggungjawaban keuangan HKBP Resort Rawamangun periode 1 Januari 2020 sampai dengan 23 Desember 2020 yang belum diaudit oleh Badan Audit HKBP Resort Rawamangun, di mana pelaksanaan audit akan dilakukan pada bulan Januari 2021. Dapat kami sampaikan secara ringkas posisi keuangan HKBP Resort Rawamangun per tanggal 23 Desember 2020. Mungkin ada yang sudah pegang. Sebagai berikut, total penerimaan periode 1 Januari 2020 sampai dengan 23 Desember 2020 sebesar 5,6 miliar atau 104,01% dari target anggaran tahun 2020. Apabila dijabarkan lebih detail, penerimaan huria sebesar 4,6 miliar atau 89,52%, dan penerimaan transitori sebesar 1 miliar, sebesar 346,90%. Kedua, total pengeluaran periode 1 Januari 2020 sampai dengan 23 Desember 2020 sebesar 6 miliar atau 110,97% dari target anggaran tahun 2020. Pengeluaran huria sebesar 4,5 miliar atau 89,29%, dan pengeluaran transitori sebesar 1,4 miliar rupiah atau 477,83%. Posisi kas kecil dan saldo bank, rekening huria, rekening poti parasian, dan rekening Rawamangun Center adalah sebesar 277.399.611 rupiah, dengan rincian kas kecil sebesar 6.270.579 rupiah dan saldo bank sebesar 271.126.032 rupiah. Rekening huria sebesar 7.891.892 rupiah. Rekening poti parasian sebesar 115.609.747 rupiah dan rekening Rawamangun Center sebesar 147.624.393 rupiah. Yang kami kasihi amang dan inang jemaat HKBP Resort Rawamangun. Seperti kita ketahui bersama, keadaan yang kita alami di seluruh dunia, yaitu COVID-19, yang sangat mempengaruhi perekonomian dunia termasuk Indonesia, maka anggaran kita untuk tahun 2020 juga disesuaikan dengan kondisi tersebut. Sehingga pada rapat huria tanggal 11 Agustus 2020 disetujui total penerimaan sebesar 5,4 miliar, total penerimaan anggaran pada tahun 2019 sebesar 10 miliar. Mari kita melihat profil laporan keuangan kita untuk tahun 2020. Realisasi penerimaan huria sebesar 89,52%, lebih besar dari pengeluaran huria sebesar 89,29%. Tetapi total penerimaan sebesar 103,84% lebih kecil dari total pengeluaran sebesar 110,97%, di mana ada pengeluaran pelean ke kantor pusat sebesar 319,55%, sehingga mengakibatkan saldo rekening huria tahun 2019 berkurang sebesar 557.019.875 rupiah. Pada tanggal 23 Desember 2020, kami mentransfer pelean ke kantor pusat untuk periode 22 Mei 2020 sampai dengan 23 Desember 2020 sebesar Rp130.508.700. Beberapa hal sehingga tidak tercapainya target penerimaan huria, di antaranya pelean taon atau bulanan dari ruas yang sampai dengan 23 Desember 2020 sebesar 94,82%. Realisasi adalah sebesar 474.118.000 dari target 500 juta. Yang kami kasihi Amang dan Inang Jemaat HKBP Resort Rawamangun. Pada kesempatan ini kami sampaikan bahwa pelaksanaan program dan kegiatan HKBP Resort Rawamangun, termasuk kegiatan yang dilaksanakan oleh Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia untuk melaksanakan pelayanan di HKBP Resort Rawamangun dapat terlaksana dengan baik, walaupun dalam situasi pandemi COVID-19. Ini semua karena dukungan doa dari segenap ruas HKBP Resort Rawamangun dan kami Parhalado HKBP Resort Rawamangun tetap memerlukan dukungan doa dari Amang, Inang, dan saudara-saudara, baik yang ada di gereja saat ini maupun yang di rumah, agar pelayanan pada tahun 2021 dapat dilaksanakan dengan baik, lebih baik lagi. Dan juga hal ini tidak terlepas dari saluran berkat yang boleh Amang, Inang, dan saudara-saudara sampaikan kepada HKBP Resort Rawamangun. Sehingga nama Tuhan Yesus semakin dimuliakan dengan pelayanan yang dilakukan oleh HKBP Resort Rawamangun. Yang kami kasihi Amang dan Inang Jemaat HKBP Resort Rawamangun. Demikian laporan keuangan HKBP Resort Rawamangun periode 1 Januari 2020 sampai dengan 23 Desember 2020 dapat kami sampaikan. Atas segala kekurangan kami dalam melaksanakan tugas pelayanan kami, kami mohon maaf dan doakan kami agar kami dapat lebih baik lagi dalam memberikan pelayanan di tahun 2021 yang akan kita jelang beberapa jam lagi. Mauliate. Mandok hata sian ruas. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Selamat Natal ma di hamu amang inang, songon i nang angka ianakhon nami naposo bulung. Na huhormati hami Amang Pendeta Simanjuntak, na huhormati hami Amang Pendeta Pangaribuan, songon i nang di hamu saluhutna na huhaholongi hami Amang Sintua dohot Inang Sintua na adong di Gereja Rawamangun on. Nunga hubege hami hatorangan na pinatorangmuna nangkiningan, tarsingot tu berita jujur taon 2020. Jala tangkas do huboto hami problem na so sukses di tonga ni hurianta on, adong ma akibat ni COVID-19. Jadi hami pe songon mewakili ruas mandok mauliate do tu hamu saluhutna, amang dohot inang pendeta, songon i nang di hamu saluhutna angka sintua nami. Rap menyadari do hita situasi na masa akibat ni pandemi, COVID-19 on, na mulai sian mulai bulan Maret sahat tu ujung ni taon 2020 on. Aha ma sidohononnami tarsingot tu angka pertanggungjawaban berita jujur taon na pinatorang ni hamu nangkiningan, amangnami Pendeta Pangaribuan. Terus terang ma, godang dope porlu angka sikoreksion, molo huparetehothon hami angka laporan na pinasahatmuna. Alai mungkin saluhutna i ndang sempurna ala ni COVID on. Jadi di hita ruas ni HKBP Rawamangun, tatangiangkon ma nasida angka parhaladonta songon i nang amang inang pendeta. Asa tu tingki na mangihut dipasupasu Tuhan nasida laho marusaha mambahen angka na dumenggan dope di tongatonga ni hurianta HKBP Rawamangun on. Jala hupasahat hami ma tu hamu tabenami, selamat hari Natal tu hamu amang pendetanami na pitu halak na martugas di HKBP Rawamangun, laos songon i nang tu hamuna saluhutna sintuanami, torop ma 72 halak, hupasahat hami selamat Natal ma tu hamuna. Molo hupaihutihut hami amang laporan keuangan na pinatorang ni nangkiningan bendaharanta Sintua Bistok Hutauruk. Mansai tangkas do memang variasi ni parhepengonta agak menurun do dibandingkan sian taon 2019. Alai buat marboha bahenon ma hita, ala ni situasi terbatas do ruas ni hurianta ro mengikuti acara kebaktian. Jadi na gumodang haroroan ni uang masuk tu hurianta on i ma sian acara kebaktian parmingguon songon i nang acara kebaktian partangiangan. Alai ala ni virus corona 19 on, sude ma terhalang, ndang tarulahon be angka na denggan di tongatonga ni huria i. Las sidohononnami tu hamu amangnami angka sintua, bolas ma ra di ujung ni jujur taon on hupasahat hami tu hamu, molo bolas nian mardos ni roha ma hamu tu taon 2021 on, unang be adong nian songon na adong parbolatbolatan di hamuna, alai marsada ma hamu. Ai COVID on tong do termasuk mantes jiwanta do. Boha do hamuna, boha do hami ruas. Jadi na porlu hamu ma angka sintuanami marsada. Unang be adong alumni-alumni manang kelompok-kelompok di hamu, asa sukses ulaonmuna di hurianta HKBP Rawamangun on. Sahali nai hudok hami tu hamu, marsada ma hamu. Songon adong istilah kata, satu hati, satu rasa. I ma pangidoannami songon ruas tu hamuna angka sintuanami na adong di gereja on. Taringot tu berita ni Amang Pendeta Hardi Tampu Lumbantobing, naung jadi praeses nasida annon di taon 2021 na naeng ro on, mewakili ruas ni HKBP Rawamangun, selamat ma di nasida, semoga Tuhan memberkati nasida laho mangulahon ulaon praeses, ulaon na tumimbo dope di tongatonga ni hurianta HKBP. Songon i ma jo hata sipasahatonnami tu hamu, parhaladonami na adong di HKBP Rawamangun. Di hamuna amanami, inanami, ruas ni hurianta, mansai Borat situtu do pengalaman hidup na taalami mulai sian bulan Maret sahat tu ujung ni taon 2020 on. Pola godang angka terbatas kegiatanta, gabe so mararti be jolma i nihilala ala ni godang ni angka donganta na marujung ngolu. Adong ma na monding holan diikuti keluarga i onom halak. Nunga parjolo dikubur, baru pe adong acara pemakaman. Masa do i, amang, di tonga-tonga ni hurianta, ruas ni hurianta HKBP Rawamangun. Masa do ulaon saur matua dihadiri keluarga holan 50 halak. Didokkon do boanna sigagak duhut, alai ndang adong mambagi jambar. I ma borat ni situasi na akibat ni Covid-19 on di tonga-tonga ni hurianta dohot di tonga-tonga ni bangsonta halak Batak. Godang angka pesta na terbatas, godang angka perkawinan ni tonga-tonga ni hurianta on ndang boleh diikuti oleh keluarga. Jadi tung mansai posisi situtu do dialami, apalagi hita halak Batak, tarsingot tu sitaonon na masa di tonga-tonga ni ngolunta mulai sian bulan Maret sahat tu ujung ni taon 2020. Alani adong catatan hubaen hami dison, torop ni na monding di negaranta on 21.944 ma na monding. Na malum 603.741. Na hona 735.124. I ma angka na hona Covid. Sahat tu tanggal 30 Desember 2020. I ma data na hubuat hami sian gugus depan. Jadi molo binereng jumlah ni angka donganta na agoan ulaon, na agoan ngolu-ngolu siganup ari, ndang adong hambalian hamu amang inang, anggo so marhaposan tu Debata hita. Songon i ma nang di ngolunta siganup ari on, ponjot situtu do ala godang kehilangan ulaon di angka na umposo. Jabatanna hian nga sanga manajer, gabe hilang ala ni Covid on. Jabatanna hian naung timbo di sada perusahaan besar, hilang, ujungna gabe mangalului ngolu dengan cara na so wajar. Jadi ndang adong hambalianta hamu amang inang, holan Tuhanta i do. Ndang adong haporusanta, ndang bolas hita mangasahon gogo. Holan sada do haporusanta, i ma songon na nidok ni hata di Jesaya 26 ayat 4. Marhaposan tu Jahowa ma hamu tongtong, ai Tuhan Jahowa do dolok batu ro di saleleng ni lelengna. Sahali nai hujaha, marhaposan tu Jahowa ma hamu tongtong, ai Tuhan Jahowa do dolok batu ro di saleleng ni lelengna. On ma amang inang sitioponta, nangkiningan di pertanggungjawaban ni tetap do adong masalah holan marujung tu Covid. Ala ni Covid, ala ni Covid. Jadi memang botul do ala ni Covid on, ndang adong hambalian. Jala tuson ma hita maporus, holan marhaposan tu Jahowa ma hamu tongtong, ai Tuhan Jahowa do dolok batu ro di saleleng ni lelengna. Jadi hupillit do di hita ende songon bohalta mamasuhi taon 2021 na naeng sidapothononta manang na piga jomai. Marende ma jo hita sian nomor 66. Amang, tolong ya. Taendehon ma. Debata pandongan i laho mangula-ula I ma bohalta laho mamasuhi taon 2021. Amin. Tuhan memberkati kita semua. Mauliate ma di Amang Batubara na mewakili ruas. Sonari sian parhalado nama. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Songon i ma nang amanami, inanami na di bagasna be, na lagi live streaming di bagasan tingki on. Hami sian parhalado ni hurianta HKBP Ramangun, jumolo ma mandok selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Iya. Ala nga jam 5 on, pendekna ma dohononku, Inang. Iya. Di hamuna amanami, inanami, tongtong ma hita mandok mauliate tu Tuhanta, di na boi dope hita marpungu beribadah di ujung taon 2020 on. Ala tangkas do taboto na masa di tongatonga ni negaranta, i ma sahit COVID-19. Pola do hita na di bulanbulan na salpu i ndang boi beribadah di garejanta on. Alani i amang dohot hamu inang, tatangiangkon ma asa tumibu salpu COVID-19 on, asa boi hita beribadah songon na somal di hurianta on. Molo tung adong ale amang dohot hamu inang angka hahurangannami parhalado melayani di bagasan na sataon on, sudena i amang inang, ala ni angka na masa on do. Jadi tu ariari na ro, mudah-mudahan ma hami bergiat, hipas-hipas hami saluhutna asa boi diulahon hami angka siulaonnami. Antong amang inang, sai dipasupasu jala dipargogoi Tuhanta ma hita saluhutna di na mandalani ari ni ngolungolunta di taon 2021 on. Dipadao ma sian hita parmaraan nang angka parsahiton sian tongatonga ni keluarganta be. Horas ma di hita amang. Selamat menjelang tahun baru ma di hita saluhutna. Amin. Marende hita sian Buku Ende nomor 691 ayat 1. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, di hamu amanami, inanami na rap marpungu hita di bagas joro ni Tuhanta, di bagasan botari on laho menjelang ujung taon manang akhir tahun 2020, suang songon i hamu amanami, inanami na live streaming di angka bagasta be, naeng dipaborhat hata ni Debata hita laho mangujungi taon 2020, andorang so boi hita annon muse di angka bagasta laho martangiang dung jumpang taon baru. Alani i hata ni Debata di bagasan parpunguanta botari on, i ma na nienet sian 1 Petrus bindu 1, mamungka ma i sian ayat 22 sahat tu ayat 25. Songon on ma hata ni Debata, hujaha ma tu hita saluhutna. Paias hamu ma rohamuna, marpangoloion di hasintongan, mangeahi haholongan na so marlaok di dongan. Asa masihaholongan situtu hamu sian nasa roha. Ai nunga mangulai tubu hamu ndada sian boni na olo basebasean, sian na manongtong do, binahen ni hata na mangolu jala na mian i na sian Debata. Ai songon duhutduhut do nasa daging, songon bungabunga ni duhutduhut i do saluhut hasangaponna. Nunga malos duhutduhut i, jala marurus bungabunga i, bungabungana. Alai na mian do ro di salelenglelengna, ia hata ni Tuhan i, i do hata na binaritahon tu hamu. Disi do sahatna. Huria ni Tuhanta, di hamu angka amanami, inanami, lobi hurang 7 jom nari jumpangta ma taon baru 2021. Jala boi dohononta angka amang inang, marlas ni roha do hita, jala marsitutu do hita di tongatonga ni ngolunta, laho manopot taon baru 2021, nang pe di bagasan situasi pandemik virus corona hita na taadopi mulai dari awal Maret 2020 sahat tu sadari on, jala ndang haru binoto dope ujungna sahat di dia. Alai mauliate ma di pamarentanta na naeng mangalehon vaksin di hita saluhutna, anggiat tutu gabe moru biar, gabe moru tahutan, alai tubu ma roha na marpos ni roha tu Debata, jala boi ma hita di tengah-tengah kesibukanta saleleng on, kita mau bergerak cepat, tetapi karena pandemik ini kita diperlambat cara kerja kita. Itu pun semua harus kita syukuri, Bapak Ibu. Ala boha, nang pe lambat angka partingkian na taadopi, ndang songon na somal, humarojor, humahatop, jala ndang taboto angka partingkian mangalului angka ngolu siganup ari. Alai marhite pandemik on naeng tahilala, tung balga situtu do asi ni roha ni Debata, nang pe sipata mangorui, molo tadok mangorui di angka las ni rohanta di hita angka jolma. Alani i di hamu angka amanami, inanami, nang dipaborhat parpunguanta hita marhite rujiruji. Molo didokkon rujiruji, kilas balik aha na masa di tongatonga ni ngolunta. Jala disi do haroan ni angka na torop. Bagaimanakah supaya hidupnya ini adalah menjadi hidup yang selalu berkecukupan, selalu mampu, bahkan molo didokkon angka jolma, molo marganti nian taon, gabe mangolu na imbaru ma hita, menjadi hidup yang baru. Godang do halak mangalului gareja di luar ni HKBP, asa didokkon ibana boi ibana lahir baru, hidup baru. Godang do nang angka ruas ni HKBP sisip laho asa mangkilala ibana ngolu na imbaru. Jala godang do, adong do angka ruas ni HKBP, ate, pola do ibana sampe tardidi dua tolu hali, manang pola do ibana sahat tu Jerusalem asa tardidi muse ibana. Molo tardidi dua tolu hali angka amang inang, ndang na tardidi be i, na maridi nama i. Ate. Alai dilului halak do i, asa boi ibana marhaimbaruon di tongatonga ni ngolunta. Di hamu angka amanami, inanami, ndang ala na tardidi ho dua tolu hali gabe imbaru ho. Ndang ala na tardidi ho manang mandokkon santabi bahasa glosolalia asa gabe lam tamba haimbaruon ni haporseaonmu, tidak. Tetapi kita digerakkan oleh hati yang baru. Roha na imbaru. Ndang na gabe tukar kulit hita, daong. Ndang na gabe misalna martukar-tukar paihanta asa boi hita marhaimbaru, tidak. Tetapi didorong oleh hati yang bersih, yang baru. I do alana angka amang inang, molo mamasuki ujung taon di tongatonga ni ngolunta naung somal taulahon, somalna do hita mangarujiruji aha do na naeng siberengonta di bona ni taon 2020 i, na naeng naung tabolus sahat tu tingki on. Jala naeng i do muse mangulahi di tongatonga ni ngolunta. Aha do muse di taon 2021, bonana mangalangka sian titik nol hita, asa martambatamba muse pangalangkanta sahat tu taon 2021 akhirna. On do haimbaruon na dituntut di tongatonga ni ngolunta, na binereng ni si Petrus naeng dohononna tu angka jolma na di hagogotan, di tengah-tengah ketakutan, di tengah-tengah ketidakberdayaan, didokkon si Petrus tu angka ruas ni huria i, asa na parjolo molo naeng boi denggan ngolunta. Kalau kita hidup di dalam kesucian, didokkon nangkaning na parjolo sahali paias ma roham. Jadi, arap do roha angka amang inang, molo masuk hita tu taon 2021 annon, so tung adong be simpan angka hosom, teal, elak, late, hotel i. I do. Ai sipata godang do santabi di hamu angka inong da. Ai sipata adong do angka keluarga, angka inongku ma jolo, alana ummura do sensitif angka ina sian angka ama. Molo angka ina adong roha solot di rohana, pintor dokkon do, aha na masa ma, songon na muruk ho, songon na asing bohim, atau ema i rohangkon ma inna. Mabiar mandokkon sidohononna, alai sai simpan di rohana. Ndang hea dipakaluarna di rohana i. Alani marganti pe taon, tendeon pe angka amang inang, nang salpu taon na buruk i, ho ma hupuji Tuhanki. Taonna do marganti, na buruk tu na imbaru, alai rohanta torus buruk. Jadi hati-hati. Hati-hati hita angka amang inang da, molo tendeon annon bodari i, nang salpu taon na buruk i, ingkon salpu angka na buruk sian rohanta. Unang adong tading i. Molo didokkon parpom bensin, Pak, mulai dari nol ya. Ingkon mulai sian nol antong. Ingkon boi tapaias. I do angka amang inang. Ate. Unang simpan-simpan i. Taon tu taon martamba-tamba, taon tu taon martamba-tamba. Ndang pe salpu taon i, alai molo rohanta i, sogo di rohanta i, hosomta i, tealta i, latenta i, sai torus ma i hompit di angka rohanta. Alai didokkon hata ni Debata, molo naeng masuk hita tu habadiaon na naeng sidohonon ni Debata, silehonon ni Debata di hita, paias roham. Itu dia. Jadi, molo didokkon pais roham, marselamat taon baru ma angka amang inang da. Boi do annon maracara hamu jam 00. Alai paingidonku ma, nang di gareja on dohot na di bagas jabu, na live streaming, dohononku do songon on. Unang gabe tarlambat hamu, ala pagodangku mangido maaf. Tarlambat modom, sampe jam 4 pagi hamu. Ate. Ai sipata, olo do panombosan, ro ma angka natuatua, ison do dohononku na tu gellengkon, ingkon hudokkon dison, ingkon hudokkon da, ilampiashon sude angka na di rohana ate. Unang tong, ndang borngin on i pelampiasanna i, ganup ari do i. Ai molo angka inanta i do, sajom, dua do gellengna, 2 jom. Tamba muse gellengna tu omakna kan? Omak gellengna pe, ingkon dohononku sude angka sogo ni rohangku tu omakkon, borngin on ingkon dohononku inna, marganjang-ganjang ma. Daong. I do te, makana mabiar angka naposo bulung, naung cukup umurna, "Amang, kami takut kalau jam 00 puasa." Ai tor taringot omakku do, "Andigan ho mangoli, andigan ho mangoli," inna. Maos, holang i, holang i, ganup taon. Daong. Ndang songon i na paiashon roha. Bukan seperti itu yang menyucikan diri. Alai boha do hita boi di bagasan hasintongan, di bagasan kebenaran, di bagasan mangeai haholongon. I do te. Apalagi angka dakdanak, na lomo rohana, "Mak, minta maaf lah aku, Mak. Selama ini salah aku, Pak. Minta maaf lah aku," inna. Sude iat, itangis, tangis tu omakna, tangis tu bapakna. Iaol omakna, diaol bapakna. Hape sogot pagi dungoi, dungoi jam 7, cuci jo piring on. "Holan au, holan au," inna. Hape na dope, 3 jom dope salpu imana hatana. Ipaula omakna i, hape tong ialo. Ya. Ndang songon i angka amang inang. Ketika kita boleh berada di dalam kehidupan kita, idokkon nangkaning ingkon paiasonmuna do rohamuna, asa dapot angka hasintongan i. I do. Jadi molo masuk hita tu taon baru 2021, ingkon roha i ma. Idokkon nangkaning songon bunga-bunga do. Ya, seperti bunga yang kembang pada pagi hari. Jadi molo diajak hita angka amang inang laho mangula ulaon, laho memasuki tahun baru 2021, kita harus mampu bermetamorfose. Ingkon boi do hita laho pataridahon angka perubahan-perubahan di tonga-tonga ni dirinta. Ingkon boi do hita mereformasi dirinta asa boi lam dumenggan, jala idokkon Debata, ingkon boi manahan, manongtong di angka parungkilon di tonga-tonga ni ngolunta. Who knows, kita nggak tahu apa yang terjadi tahun 2021. Alai cukup do hita, apakah kita cukup memurnikan hati kita? Tidak. Ternyata kita diajak juga, molo ndang tapadenggan rohanta, ingkon tarida ma i sian pambahenanta. Ndang hea iboto jolma, ai na burju do inanta an, na burju do amanta an, hape ndang hea imana mangulahon na denggan. Tidak pernah. Tidak bisa orang menebak isi hatimu. Ndang hea boi tebak isi hatinta. Alai molo marhite pangulaonta, diboto jolma ma aha na taula. Burju do amanta bah, burju do inanta bah. Ala boha, sian pambahenanna, sian pangalahona. Jadi ndang cukup jolma holan memurnikan diri. Molo au nga jonok be au amang pandita tu Tuhan i, nga berbahasa lidah be au, nga berbahasa songon on be au. Hape holan marminggu do iboto, holan mamboto hata ni Debata do, godang do halak mamboto hata ni Debata. Alai sai ndang hea iboto laho mangulahon hata ni Debata. Banyak. Hati-hati Bapak Ibu. Godang do songon i. Godang do di Jakarta on, boi tolu hali marminggu di sadari. Ndang holan di HKBP. Marminggu ma di HKBP jam 6 pukul 6 di Rawamangun on. Ibege ma jamita Pandita Osator. Ah, ndang tabo Pandita Osator on marjamita. Laho ma imana tu Kelapa Gadingan. Pukul siang. Laho ma tu Kelapa Gading ma hita jam 11. Sekalian annon mulak sadi makan siang di Kelapa Gading inna. Ndang tabo muse jamita ni amanta on. Ah, tu Ambasador ma hita laho inna. Botari ma hita laho tusi. Sekalian makan malam hita annon inna. Mulak sian i, sahat di jabu, aha. Ndang icuci anakkonna piring manang isapu jabuna, marbete-bete imana, hape bayangkon nga tolu hali imana mamuji Tuhan i. Ibadah tidak menjadi jaminan untuk meneguhkan iman kita kalau kita tidak melakukannya dalam kehidupan kita. Unang gabe holan mambege hata ni Debata ho, alai dohot do ho laho mangulahon hata ni Debata. I do turpukta. I do nangkaning ketika kita diajak untuk memurnikan diri kita, alai didokkon nangkaning asa boi masihaholongan situtu ho sian nasa roham. Harus bisa. Ate, ibaen na so berjabat tangan do saonnari. Alai salam corona do saonnari. Alai i pe, ingkon boi do salam corona. Di HKBP riskan do hubereng molo marminggu, na cuekan jolmana. Hundul songon i, ndang hea ibereng siamunna manang hambirangna, hundul. Cuek banget. Ate. Manang na itangko pe tasna i, sugari mago tasna i, ndang boto imana ise na manangko sampingna i. Ndang hea ipangkulingi. Hape molo tu gereja, tu sangka hamu, angka amang inang, ndang sai sude nian ro sian HKBP ate. Ramah do hamu. Molo, shalom inang, siapa inang? Molo HKBP daong. Ate, ndang huboto ala parpunguan ni halak Batak i gabe sude siginjang roha. Ndang binoto ate. I do da. Ibaen na jaga jarak do on. Ansugari ndang jaga jarak gereja on, nga dohot tasna gabe manghunduli kursi on. I do. Ibaen na jaga jarak do bebas hamu. Molo di HKBP daong. Isi do parjolo ipeakkon di take away inna, ison ma i. Tas ni ise do on? Ai adong do halak ni on inna kan. Hape sampe tong mulak ndang adong jolmana. I do. On didokkon nangkaning, ingkon marsihaholongan, kita harus mampu mengasihi, mulai belajar untuk saling mengasihi. Mulai belajar untuk berempati dengan banyak orang. Mulai belajar untuk saling mengenal satu dengan yang lain. Apalagi di ruasta songon on. Jadi molo ro hamu marminggu, sai sae ma angka pandemi on tu taon 2021. Amang inang na live streaming dohot na di bagas gereja, pangkulingi antong na i sampingmi. I do da. Pangkulingi ate. Molo so markoor hamu, unang holan hundulanmuna i hundulanmuna. HKBP songon i do. Ndang markoor, hundulanku do on, hundulanku do on, na sampe tona mate hundulanna i. I do kan? Daong. Molo so markoor boi do iba hundul manang i dia. Molo HKBP daong. So markoor pe hundulanku do on, hira na dodot pate hundulan i. Ate, daong. Alai belajar kita mulai berempati. Belajar kita untuk saling mengasihi. Karena apa? Hidup kita ini harus mampu menjadi berkat. Katanya, hidup kita ini sama seperti rumput, sama seperti bunga. Dia akan mekar pada pagi hari, tetapi pada waktu tertentu dia akan menjadi layu. Ndang hea halak boi poso torus. Holan pinahan do manang angka na ditompa Debata ndang diboto waktu, kronos. Ndang diboto i. Sarupa do siulan ni pidong di awal tahun 2020 dohot di tahun 2020 akhir saonnari. Sarupa do i. Holan jolma do mamboto waktu. Holan jolma do mamboto hatuaon. Holan jolma do mamboto angka haposoon. I do kan? Makana godang do jolma mabiar matua. Sai laho ma imana tu aha, tu salon. Tarik dulu wajahku ini supaya kencang, inna. Hape nga 60 taon. Itarik ma, torus ma itarik, patarikku gabe pocca. I do. Syukuri. Kalau memang sudah cantik, memang cantik. Kalaupun dia nggak cantik, tapi dia memiliki inner beauty, hati yang cantik, hati yang dalam, terpancar itu ke wajahna. Ba i do da. Unang sai pabagak-bagak dirina, hape roha pangalahona. I do da. Molo didokkon cantik itu mahal. Itu harus kita pelajari. Itu yang harus kita buat. Makana saleleng ni ngolunta on, apalagi hita laho mengakhiri akhir tahun 2020, mari Bapak Ibu. Molo taingot do terbatas tingkinta on, waktu kita terbatas, ya. Kronos, waktu itu setiap hari, setiap jam diberikan oleh Tuhan. Tetapi waktu yang telah diberikan oleh Tuhan kita jalani setiap waktu itu, pakailah di tengah-tengah kronos itu, ada kairos, kesempatan itu boleh kita buat menjadi sesuatu, menjadi berkat bagi orang lain. Di tonga-tonga ni partingkian on, naung nilehon Debata nang pe godang angka hamaolon kronos on, alai adong kairos. Partingkian i tapake dohot denggan, i ma kairos. Ndang buti, toe ma, salpu sadari, ba modom iba, salpu sadari, modom iba. Partingkian ndang hea olo mulak. Torus do imana mardalan. Molo torus do imana mardalan, ingkon torus do hita laho mamangke i dohot na denggan di tonga-tonga ni ngolunta. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus Tuhan kita, marhite jamita di mengakhiri tahun 2020, 365 ari ari-arinta. Molo tahun 2020 godang na bolong, godang do jolma peak modom holan 3 bulan, alai dokkon pandemi holan na modom ma karejona. Alai adong do halak apa? Tidak hanya memakai kronos, kairos, kesempatan. Na so hea imana mambaen kue, boi mambaen kue. Na so hea imana marjualan mambaen mi gomak, boi mambaen mi gomak. Na so hea imana mambaen kue talam sian tarutung, boi mambaen kue talam. Na so hea imana marjual-jualan, boi marjualan. Kesempatan i dipake imana, mararga angka partingkian i. Ndang hea bolong dipake imana partingkian i. Ndang holan mangkata-hatai, menggosip imana. Ala lobi tokmaniana di handphonena. Tu ise manang telepononku ate, 50 menit nai on naeng. Tidak. Tapi pake. Mulai belajar memakai waktu, supaya ketika Bapak Ibu memakai waktu dengan benar, di situlah rasa syukur kita kepada Tuhan benar-benar ada dalam kehidupan. Didongani Tuhan i do hape nang ahu. Allah menyertaiku. Sian partingkian na hupake on, sian partingkian na hubaen on, Allah memberikan harapan kepadaku. Jadi molo so mulak hamu be tu bona pasogit, ndang mulak hamu tu dia, tu dia, amang inang, unang gabe mago haporseaonmuna ate. Unang, molo so boi mulak hamu tu bona pasogit, laho tu luar negeri, biasana molo halak Batak, nga etek, tu dia ma tu luar negeri, ala ni pandemi on do hita mambaen. Ate. Jadi tabohian do, saleleng on kan, molo sebelum corona kan, molo, ai boasa ndang laho tu luar negeri, paling-paling alusta, ah, daong hepengku. Molo sonari daong, beh, boasa ndang laho tu luar negeri, ai ima da ala ni virus corona on ninna, hape na songon do hepengna misalna. Boi dope kan, angka amang inang, i do. Jadi molo so laho be ho tu bona pasogit, ndang laho tu luar negeri, laho ma ho tu Bekasi. Mardalan-dalan, ala ni Bekasi adong do huta, Harapan Baru, Harapan Indah, Harapan Mulia, Harapan Jaya, sahat tu ujung ni harapan. Alai unang stay ho di Jakarta on. Adong do dison Harapan Kita, rumah sakit do i, so tung peak hamu isi. Ate. Daong. Jadi Bapak Ibu, mari kita buat benar-benar rasa syukur itu dari Tuhan. Marlas ni roha ma hita. Hamu angka amang inang na live streaming di jabu, dok mauliate tu Tuhan i. Ai ndang taboto ngolunta on, nang pe 6 jom nai, ndang binoto. Ai goarna tompu do pangalakna i kan, sapala malletek, habis do. Ai adong do piga-piga peristiwa, 2 jom nai naeng taon baru, pintor malletek amanta on. Iboto hamu do malletek, tor sae hosana, ndang jumpang imana taon baru i. Alai aha, mulai marsiohot. Mari kita mulai, Bapak Ibu. Walaupun Tuhan mungkin dalam tanda kutip memperlambat kinerja kita, tetapi kasih setia-Nya, Dia terus berharap kita menjadi orang yang mau bersyukur kepada Tuhan. Dia mau berharap kita terus berpengharapan. Sama seperti seorang yang tenggelam di laut, 2 minggu terapung-apung dengan satu lembar papan, tapi dia bisa hidup karena apa? Dia memiliki pengharapan. Dia bisa hidup. Jolma na tinompa ni Debata songon i do. Marpanghirimon ma hita torus. Jangan mau lupa, jangan mau unang suda marpanghirimon, torus marlas ni roha. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan. Di tonga-tonga ni ngolunami, naeng mamasuhannami taon baru 2021. Naeng tinggalhononnami ma Tuhan 2020 on, di tonga-tonga ni angka parungkilon na adong huadopi hami, i ma pandemik virus corona, na masa di sude portibi on, gabe sada sahit na bolon ma i Tuhan di hami. Alai marhite ujung taon on didongani asi ni roham do hami marhite Immanuel, Allah menyertai kami. I do panghirimonnami ale Tuhan. Ingkon mampu do hami mandok i di tonga-tonga ni ngolunami, asa tongtong Tuhan, di tonga-tonga ni angka parsahiton ni portibi on, ale Tuhan sude ma hami martangiang, asa malum ma sahit i. Laho ma sahit i sian ngolunami, sian ngolu ni portibi on. Boi ma hami Tuhan muse marlas ni roha. Pajumpang boi dohot angka na hinaholongannami. Boi marpungu-pungu jala tarlumobi mamaritahon barita halongangan naung binoanmi di hami. Ale Tuhan jala Debatanami, sai lehon ma habisuhon tu presidennami, pamarentanami. Asa tongtong Tuhan boi nasida mangalehon angka vaksin songon ubat di hami angka rakyat Indonesia. Marlas ni roha hami, marolop-olop tondinami, jala suang songon i ma sude angka pamarentanami, nang mulai presiden sampe tingkat terbawah RT RW, boi mula ulaon gabe alat ni Tuhan ma di tonga-tonga ni portibi on, boi ma nasida gabe garam dan terang-Mu untuk melakukan kebenaran firman Tuhan di tonga-tonga ni angka ngoluna. Pasu-pasu angka ianakhonnami be, sian dakdanak na metmet sahat tu na magodang. Ale Tuhan, so tong adong ma nian pangidoannami sahalak sian hami na didoit panahit i. Alai ro ma hami manjagahon dirinami, ro ma hami marpos ni roha mangulahon hataM di tongatonga ni ngolunami. Pasupasu ma tongtong Tuhan angka pangkirimonnami mamungka taon 2021. Naeng ma Tuhan marpangkirimon hami pangkirimon na imbaru. Mulai ma hami mangalangka di taon 2021 godangna 365 ari. Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, ndang huboto hami sallangka tu jolonami. Alai na maporus ma hami tu Ho ale Tuhan, marmudumudum hami gabe taon asi ni roha ma i, tahun rahmat Tuhan dalam hidup kami. Pos do rohanami Tuhan, didokkon hataM do, molo Debata dongannami, ndang adong be alonami di ngolunami di portibi on. Alai molo tung pe gok angka parungkilonnami, molo tung pe godang angka tantangannami, ale Tuhan mangelek ma hami, pargogoi hami Tuhan, laho manaon angka na masa di ngolunami. Nang pe sipata ro angka ilunami, nang pe sipata gale pamatangnami, alai molo di bagasan haporseaon do hami Tuhan, laho mangalangkahon angka ngolunami. Ale Tuhan, na pos do rohanami, na margogo do hami laho mangulahon saluhutna i. Sude angka ulaon ni huriaM HKBP di sandok portibi on, sian tingkat pagaran, resort, distrik, hatopan. Ale Tuhan, pasupasu ma angka ephorus naung tarpillit, sekjen, angka kepala kadet, praeses, na mangalehon rohana muse laho mambahen na denggan tu HKBP na bolon on. Alani pos do rohanami Tuhan, sai pargogoi ma ephorusnami laho manguluhon HKBP on tu joloan on, asa martambatamba halak na porsea marhite parbaritaan na uli ni angka saluhutna pandita ni HKBP. Ale Tuhan jala Debatanami, hupasahat hami ma ngolunami tu Ho. Sahat tu tanganMu ma Tuhan hami saluhutna. Molo adong na marsahit, sai lehon ma angka hamalumon. Molo adong na tangis ala ni angka na masa di ngoluna, lehon ma tongtong Tuhan pangapulion. Molo adong angka marulang tahun ganjang ni umur, tongtong nasida Tuhan marningot angka basabasaM di ngolunasida. Nang hami pe Tuhan, paborhat ma hami laho mangujungi taon 2020 on sahat tu taon 2021, annon pukul 00, marhite na mandok mauliate hami tu adopanMu. Amen. Marende hita huhut papungu peleanta. Huria ni Tuhanta, nunga dipapos rohanta marhite hatana paboa na manongtong do hata ni Debata. Marganti pe taon, bulan dohot ari, anggo hata ni Debata na sai hot do i. Antong masitiopan ma hita tu hata ni Tuhanta. Unang ma hamu mabiar jala unang manondit-ondit, haposi ma Debata na manjaga dohot na mangalinggomi hita. Ai Ibana do siparmahan hita jala hita birubiru pinarmahanna. Ndang tagamon losona tarsulat di patmu, jala ndang nok mata ni sijaga ho. Horas ma hita manalpuhon taon on, horas hita nang mandapothon taon 2021. Ditumpak asi ni roha ni Tuhan i, manongtong ma ngolunta gabe pujian di goarna. Ale Jahowa, sai pabotohon ma tu ahu angka dalanmu, jala ajarhon tu ahu angka bakasmu, sai togutogu ma ahu tu bagasan hasintonganmu. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim. Asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonmi hami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togi tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Atas nama pandita, parhalado, multimedia, pemusik, dohot song leader, dohot sude angka parhobas ni HKBP Rawamangun, mandok tu hita saluhutna, selamat menyongsong tahun baru 2021. Horas ma di hita saluhutna. Iya. Taendehon ma, we wish you Merry Christmas and Happy New Year. Sambil mulak ma hita angka amang inang, ala nga partingkianta nga songon na mandosak di pukul 7. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry